قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. ШигӀитаз ракӀчӀезабулеб буго имамзаби ругин цӀунарал чагӀиян. Теха. ШигӀитазда аскӀов имам вуго цӀунарав тӀоцебе мунагьалдаса, хатӀалъиялдасаги, кӀочонтиялдасаги, чӀахӀиял ва гӀисинал мунагьаздасаги. ШигӀитаз абула, имамзабазда лъалин кинабго балъголъиян. Гьез абула, имамзабазда лъалин букӀарабщинабги ва букӀине бугебщинабгиян. Гьезул гӀилму лъай бугин кибго щвараб, гьезул хатӀалъиги кколарин абадиялъго. ЛъикӀ буго, шигӀитаз абулеб батани жиндаса Аллагь разилъаяв ГӀали вугин цӀунарав имаман, цинги нилъеда гьев вихьулев вуго, гьелги мукӀураб жо, жиндирго яс Уммул Кусум, ХӀасанилги ХӀусенилги яц, ФатӀимал яс, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасул ясалъул яс чӀужулъун кьолей ГӀумарие. Кинан, ГӀалица шигӀитаз дагӀба балев цӀунарав имам вугоян жиндирго яс чӀужулъун кьолев ГӀумарие. Дида лъалеб жо, киналго шигӀитаз абула зайдиял абураб къукъа хутӀизегӀан ГӀумар кафурчи вугоян. Аллагь кинабго лъалев вуго. Кинан жив цӀунарав жиндир хатӀалъи кколарев ГӀалица жиндирго яс кафурчиясе кьолей? Кинан гьев божаравлъун вукӀунев жидер къадру-къимат кафурчиясда аскӀобги тун? Гьаб суалалъе жаваб кьезе гьез тӀадчӀей гьабула кӀиго жавабалъул цоялдалъун. Гьеб кӀиялъго бищун гьуинаб гьезие кьогӀаб. ШигӀитал, гьезул тӀахьазда мукӀураб жо буго ГӀалица жиндирго яс ГӀумарие кьеялда. Гьебги буго ФуругӀул Кафи абураб тӀехьалъул 6-абилеб бутӀаялда. Гьединго Тагьзибул АхӀками ат-ТӀуси абураб тӀехьалъул 8-абилеб бутӀаялда. Дие бокьун гьечӀо киналго тӀахьал рехсезе, заман хвечӀого букӀине. Суал буго, кинан ГӀалица жиндирго яс кьолей кафурчиясе? Жаваб. Гьес кьун ятани жиндирго яс кафурчиясе, нужеда тӀадаб буго абизе гьев цӀунарав гьечӀоян. Гьесул хатӀалъи ккана жиндирго яс кафурчиясе кьей. Гьедин гьез абунани, гьезул мазгьаб биххула кьучӀдасанго. КӀиабилеб, гьезие бугеб рад. ГӀали разилъана жиндирго ясалъул рослъун ГӀумар вукӀине, гьесул диналъа гӀоло, гьесул тӀабигӀаталъа гӀологи, гьев исламалде цеве ккарав вукӀиналъа гӀологи, гьесул гьижраялъа гӀологи, гьесул жигьадалъа гӀологи, жиндаса Аллагь разилъаги, ГӀалидасаги, киналго агьлу бейталдасаги. Гьез абулеб буго, гьедин гуроян ГӀалица жиндирго яс Уммул Кусум кьунин хӀинкъун. Гьеб фарж буго нижехъа хӀал гьабун бахъараб. Нилъер Сайид ГӀумарица хӀал гьабун бахъараб. АллагьасгӀаги, гьаб гӀузру буго мунагьалдасаги къабихӀаб. Гьелъ щаклъи ккезабулеб буго ГӀалида гьев цӀуяв чи вукӀиналдалъунги ва хӀинкъарав чи вукӀиналдалъунги ва къадру-къиматалда жаниб кӀвар гьечӀев чи вукӀиналдаги. Амма агьлу-суннаталъул гӀадамазда аскӀов гьев вуго хӀинкъи къай гьечӀев ва нахъе къай гьечӀев бахӀарчи, жиндаса Аллагь разилъаяв. Жеги балагье, цохӀо ГӀалицайищ жиндирго яс кьурай асхӀабзабазул цоясе, шигӀитал жододаса разиял анкьавго асхӀаб хутӀун? Гьединаб ригьин гӀемераб букӀана агьлу-бейталдаги асхӀабзабаздаги гьоркьоб. Аллагьасул авараг МухӀаммад, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв, гьашимияб хъизамалъул берцинлъи, гьес ячана Абу Бакрил яс ГӀайша ва ГӀумарил яс ХӀафса. Ва кьуна жиндирго яс Рукъаятги Уммул Кусумги ГӀаффанил вас ГӀусмание, сахаватав, нечарав, гьединаб тӀокӀлъи щвечӀо цохӀо ГӀусмание гурони. Цониги чи гьечӀо аварагасул кӀиего яс ячарав нилъер Сайид ГӀусман гурони. تزوج من بنتين لنبي إلا سيدنا عثمان فقط. Жеги гӀенекке. Гьелдаса хадуб ячана ГӀусманил васас Абу ТӀалибил вас ЖагӀфарил вас ГӀабдуллагьил яс Уммул Кусум. Абанил вас Марваницаги ячана ГӀалил вас ХӀасанил вас ХӀасанил яс Уммул Къасим. طب مروان ده ما كانش في إيديه حكم ولا حاجة. فين التقية؟ فين الخوف؟ ГӀусманил вас ГӀамрул вас Зайдицаги ячана ХӀусенил яс Сукейна, ва Зубайрил вас МусгӀабицаги ячана ХӀусенил яс Сукейна. Гьелда хадуб ячана ГӀусманил вас ГӀамрул вас ГӀабдуллагьица ГӀалил вас ХӀусенил яс ФатӀима. Гьел гурезги рачана. Жеги цӀикӀкӀун лъазе бокьарав валагье Агьлу Бейталъул Дуррарул Мансур абураб тӀехьалде. ШигӀитазул машгьурав факъигь, имам, гьезул устаз ГӀалауддиница хъвараб, гьениб буго нилъеца рехсараб жеги цӀикӀкӀунги. Гьаниб суал буго: Агьлу Бейталъул гӀадамаз рачунел рукӀарищ кафурзаби, яги Агьлу Бейталъ ясал кьолел рукӀанищ кафурзабазе? БукӀинчӀо. Цингиги букӀинчӀо. Гьеб букӀана ригьин цоцадехун бугеб рокьигун, асхӀабзабаздаги Агьлу Бейталдаги гьоркьоб цоцадехун хӀурматгун гьуинлъигун букӀараб. Я Аллагь, мун гьел киналго асхӀабзабаздаги Агьлу Бейталдасаги разилъаги. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.